alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar ziyán news eriya, zibá niki Bangladecór United Nation or mazé zibá Bangladecór representative asé, zibár nam Rabab Fatema, tóile ibár torfóttu press statement neelaiyóre United Nation or mazé de asé cúkuriya zanaiyé. United Nation or ze resolution zibá niki neelaiyé third committee ttu, tóile ibár mazé Rabab Fatema de asé ze ze duggún dec ókkole de asé mozlum Rohingya koumore sáth diyé, taráre cúkuriya zanaiyé, taráre thank you zanaiyé. Yar baade Bangladece Prime Minister Sheikh Hasinar ze niki proposal yíanore tulí dóijje, baade de asé ze ze dec ókkole de asé Rohingyar favor or mazé aiccé hás gorí. Tóile Ambassador Rabab Fatema thanks the international community, mani alami ze dec ókkol asé, ze tará support goijjé UN or resolution ore, situation of human right of Rohingya Muslim and the other minority. Tóile 1.1 million displaced Rohingya de asé Bangladecór mazé forcefully displace goijjé de Rohingya ókkol ze tará asé, ítara peaceful solution tuaibálla buli, Rohingya crisis or uore safe and dignified return óibolla buli, wapes decót foóñsi faribálla buli, Ambassador de asé Fatema to this resolution will, tóile Prime Minister Sheikh Hasina ye de asé endilla resolution neelaibálla buli de asé hoiyé de, ar etolla endilla resolution ziyán neille yíanore etolla Bangladece support goijjé en hoódde. OIC odde EU receive sponsorship from 160 member state. Tóile resolution neelaibar cót foila cúrur mazé OIC de EU, European Union, itarar 104 gán dece fúañti strong de asé support daháiyore favor of the persecuted Rohingya Muslim, Rohingya Musolmanor favor or mazé. Tóile ere bútore, tóile Rabab Fatema ye hoódde ki buli hoilé, a total of 132 dec, 132 gán dece hoódde vote in favor, support or mazé vote diye of the resolution, while nine country votes against, hoódde nouwan dece against goijjé de, 31 absent. Tóile 31 gán absent tákileyó, hoódde member state EU de OIC resolution yían de asé significant cross regional support with co-sponsorship from USA, Canada, Mexico, Argentina, Australia, New Zealand, Switzerland, East. Tóile aró Asian decór bútore, ziín niki Indonesia, Malaysia, tóile endilla dec ókkol fully support gorí yíanore de asé muúmikká loi giyé de. Tóile EU, European Union ottu, European Union or torof loiyóre, tóile ambassador before the place the resolution for voting. Vote óibar agottu permanent representative of Germany, German or ambassador zibá asé, íte on behalf of the EU, mani European Union or lead goríyore, leadership diyore, German or ambassador e foila cúrur mazé mamala yíanore tuille, tóile fúañti fúañti OIC torof loiyore Saudi Arabia, ki hon dec, permanent representative of Saudi Arabia on behalf of the OIC made the statement in the support of the resolution in their statement en hoiyé. Tóile European Union or torfóttu de asé German or ambassador, ar OIC decór torfóttu de asé Saudi Arabiar ambassador, tóile tará lead goríyore resolution yían neelaiyé, tóile tarár de asé full support, tóile ítara lead goríyore neelaiyé hísafe, tóile becicca dece support gorí giyé, becicca dece de asé urgent action loibolla buli dhak diyé, tóile hísafe yían ekkán bicí dhoóñr de asé kamiyabi en hoiyé Bangladecór ambassador e. Hoódde safety, security and the dignity and the will also help Myanmar overcoming the challenge faced en hoiyé. It's Rohingya ókkolore citizenship no dedde, Rohingya ókkolore decitta manibálla buli foila cúrur mazé yíanor mazé abas diyé, Rohingya ókkolore decitta banan hoiyé. Tóile Bangladecóre añára cúkuriya gorír, Bangladecór ambassador ore añára thank you dir. Tóile congratulations Bangladecór ambassador, ze Myanmar zuddojohód Rohingya Musolmanolla gorí zar. Tóile Rabab Fatema, zibá niki ambassador United Nation or mazé, tóile bicí strong support Rohingya koumolla gorí giyé. Tóile añára kule Rohingya population or torfóttu, Rohingya community r torfóttu añára de asé fully Bangladecór ambassador ore cúkuriya gorír, thank you gorír. Ehónor ziyán news eriya, news yían de asé Bormar Foreign Ministry ttu neelaiyé de news, tóile yíanor mazé goto hailla zibá niki Bormar representative UN or mazé asé, United Nation ot, Bakula Samagat. Tóile íte draft resolution neelai de yíanor muhálef goríyore, yíanore reject goríyore, tóile ze hotágin hoiyé, Yián Bormar foreign ministry ttu hoiyé dé. Myanmar delegation mani Bormar delegation reject goijjé, Bormar diplomat zibá asé ériya representative íbattú reject goijjé en hoódde. OIC ódde EU dece sponsor gorí, OIC dec ódde European Union sponsor gorí, third committee r ziyán niki 75 bar UN or General Assembly r boithókor mazé 18 November or mazé 13 meeting third committee r zibá niki social humanitarian ódde culture, tóile 75 bar assembly r mazé zibá niki draft resolution nelaiyé, tóile yiánoré reject goijjé en hoódde. Toh Bormar ambassador e hoódde ki añárar decót bút óiye, bútore dase kessú abar re-election goittó hoór, kessú dase bút sóiyi no hoór, endilla hálotor mazé añára guzara gorír, beci muckilor hálotot. Tóile añárattú, tóile bolke UN ottú dase Bormar mazé bút óiye, bút íbare dase accept gorí resolution nela foittó, yá dase Bormare uore pressure diyóre resolution nelaiyé, tóile yián dase one side mani ektorfiya resolution óiye, tóile yiánoré ki reject gora giyé en hoiyé. Tóile the in this general statement yiánor mazé en hoódde permanent representative point out en hoiyé. That draft resolution is one side en hoiyé, ek side en hoiyé, but reflect governments. Ehón ítara dase hoódde ki añára challenge ókkol mukabela gorír, tóile añára lasting peace and prosperity, building democratic federal union en hoiyé. Tóile añára Bormar mazé dase democracy system or mazé loi zaito sair. Tóile e time or mazé tuáñra dase ze niki resolution nelai Bormar uore pressurize goró, atrocity committed by ARSA en hoiyé, Arakan Rohingya Salvation Army, against local ethnic community and the destructive activities committed by ARSA and AA we. Tóile ítarattú direct dase ki proof asé en hoór. Hoódde ARSA dde e zoriya Arkanor zobinot cánti ódde, te ki ói nuaiyé dde, cánti firi nuaiyé dde, torki gorí no farer. Tóile ehón tará dase sabutor sáte, ARSA dde dase e torfóttu Arkanor zobinor mazé Rohingya ókkol firi aito no der, tóile ere dase Arkanor zobinor mazé no bút goittó der, no hoódde cánti aito der, no torki goittó der, tóile ar tará dase en hoiyóre dase statement yiánor mazé dase fully tará dase ki hoiyé. Ehón economic the developments, democracy, dase the people are resilience determined en hoiyé. Solidarity united behind the state councillor. Aung San Suu Kyi leadership loiyóre hoódde, zetukkún decóitta ókkol asé, ín beggún dase tará cánti, Aung San Suu Kyi sát di zar, Aung San Suu Kyi fúañti asé. Tóile ehónor time ot, tóile zibá niki zetará e dase resolution or muhálef goijjé, taráre thank you diyé, zen niki China, Russia, endilla hokkán dec, nuwan dece dase against goijjé, taráre thank you diyé. Tóile zetará Bormar uore action loibolla hoiyé, tarár uore hotá iín hoódde UN or uore ódde. Tóile hoódde Bormar decóitta ókkole hoódde ze niki ehónor time ot bút loiyóre democracy re dase federal union or híka loi zaito sar, tóile iínor mazé baza hoódde UN, hoódde UN e añáráre mumika zaito no dedde, en hoiyóre dase hoór. Tóile Bormar zibá niki state dase permanent representative asé UN or, tóile ítar ziyán statement, lamba statement, hátta hoiyé paragraph, tóile háttan point out, point loiyóre dase hotá hoiyóre te United Nation or mazé hoiyé diriya. Tóile ze resolution nelai yiánore demonstrate mani yiánore muhálef goijjé en hoódde diriya. Ze video gán niki Bormar government e Bormar dase channel ottú dahár, public or garire dase fúraiye, maimbo zoriya public or gari fúitte en hoór. Tóile video ttu photo loiyóre añára zettór mazé zoom diyóre dhoóñr gorí saiyí, tóile añára buzí faridde, añára analysis gorí ba ze lot faidde, tóile military gari fúitte de. Tóile onora eçé dase añí photo tulí de eçé, uoror dase ziyán asé, yíanor mazé onora zodi dhoóñr gorí soódde óile dekíba, hala military gari ziyán asé, yían fúitte de. Tóile yían fúitte de ziyán, yían military gari. Tóile tará dahádde hodún Mog public aníyore. Tóile Mog public inor théng hára, át hára endilla mikká baze dase hosor saf sutura tóile endilla. Tóile zibá fúitte ibá dhoóñr gañt giyé goi, tóile dhoóñr fúra fúitte, tóile e zaga eçe gari eddo dase ekkuare ya fúriyore iye giyé goi. Tóile manúic asé de fúriyore dase hondilla ói zaibo goi, fúriyore hondilla ói zaibo goi. Hosor gom tákibo. Tóile Bormar government e ziín niki hoór, Bormar dase fulic ókkolottu ziín hoór, iín misá hotá. hotá hoódde, tóile Rohingya koume dase honókkan e hóraf hamor mazé involve nái, baza nái. Tóile tará Mog military ókkole main bom boiyé de inor zoriya, tóile ere maribálla main bom boiyé de inor zoriya, tarár dase gari fuitte, tóile tarár military moijje, tóile ehón Mogor mora hodún, haça dasira mora hodún aní Rohingya ódde Mog loiyóre dase propaganda sáraibálla buli, tóile ek koum loi ek koum bazai dibálla buli, koumi fózza tuli dibálla buli, tóile Rohingya koumore noforot goríbálla buli, tóile Bormar government e master plan ódde e dase pre-plan goríyore, goródde yíanore añárattú dahá zar, añára lot fair, añára inore analysis goijjí. Rohingya koume zanibálla, zetará lekó óiya asó, zetará script onora lekór, tóile tuáñra strongly lekó de ki, mane furafuri deny gorí dói, sis inore. Sóiyi gánore tuli dóro, golot sis zin niki Bormaye awareness goittó sar, inore blame goittó sar, inore furafuri reject goró, deny gorí.